L'APC, Alliance pour le progrès du Congo, parti politique cher à l'honorable Henriette Wamu Ataminia, a emboîté le pas au chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, dans la lutte contre le coronavirus, en lançant une campagne de vulgarisation et de sensibilisation à cette maladie mondiale le 26 mars à Kinshasa. L'interfédérale du parti au Kongo Central n'est pas restée en marge à l'initiative de la hiérarchie de Kinshasa en relayant cette campagne à Mbanza-Ngungu, troisième ville de la province d'origine de Simon Kimbangu. Mabota na mabota bakoya awa koluka ngai Nzambe. Et Joseph Kasa-Vubu. Cette démarche est pour l'APC Kongo Central une façon de soutenir les efforts du gouverneur de province, son Excellence Atou Matubuana Nkuluki, qui se bat bec et ongles contre la pandémie du coronavirus dans son entité. Pendant 3 mois, soit du 24 mars au 4 juin 2020, le président de l'interfédérale de l'APC Kongo Central, le camarade Fidèle Vangu Nsungu, s'est plié en quatre pour mener une intense campagne de vulgarisation et de sensibilisation au coronavirus. Les activités ont été lancées devant le bâtiment du territoire de Mbanza-Ngungu, en présence de l'autorité locale, l'administrateur de cette entité, Luc Makiadi Mamonekene Buka, à qui une copie du mémorandum a été remise par le président de l'interfédérale de l'APC. L'Alliance pour le progrès du Congo, APC en sigle, parti cher à l'honorable Arlette Wamu Ataminia, lance une campagne de vulgarisation et de sensibilisation en date du 26 mars 2020 dans le cadre de prévoyance sociale et l'assistance permanente à la population kinoise pendant cette période tragique que traverse l'histoire sanitaire de notre pays. En tant que femme d'action et maman sociale, toujours prête et présente pour l'intérêt général du peuple congolais, sur le message du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et son gouvernement dans la lutte contre la pandémie du Covid-19 en République démocratique du Congo. À cet effet, le président interfédéral de l'APC Kongo Central, le camarade Fidèle Vangu Nsungu, a pris l'initiative de lancer l'opération dénommée Protégeons-nous contre le Covid-19 ou coronavirus au Kongo Central. C'est après que la prise de décision par le président de la République en prononçant l'état d'urgence dans toute l'étendue de la République. Et qu'à cela, nous nous sommes descendus sur terrain pour lui accompagner afin d'éradiquer cette pandémie sous respect des règles si évoquées par les services sanitaires. En date du 29 mars au 19 avril, pendant cette période de la crise sanitaire, en assistant la population ngunguoise dans les milieux publics et de porte à porte, la mise en application obligatoire sans distinction de race, rang social et de l'âge pour freiner la propagation du virus sauvage appelé Covid-19, en vue de prévenir notre communauté à la vigilance et le danger est permanent à tout le monde. Sur autorisation des autorités politico-administratives, en invitant la population au strict respect des principes d'hygiène et à la mise en application des gestes barrières édictés par les autorités. Il s'agit notamment de la pratique de lavage de mains avant d'accéder dans le lieu public, marché, parking et autres, d'éviter des sorties inutiles, des attroupements de plus de 20 personnes, d'éviter des contacts directs avec d'autres personnes en respectant la règle distanciation d'au moins de 1 mètre. Se rendre immédiatement au centre de santé le plus proche en cas de symptômes ci-après : toux persistante, fièvre, rhume, douleur au niveau des articulations et difficulté de respiration. D'utiliser les mouchoirs à l'usage unique et porter les masques. Eu égard à ce qui précède et en vue d'empêcher la propagation de cette pandémie du coronavirus, autrement appelé Covid-19, dans notre province, nous invitons toute la population du Kongo Central à respecter rigoureusement les mesures d'état d'urgence sanitaire proclamées par le président de la République démocratique du Congo. Car, dit-on, la santé n'a pas de prix. Le phénomène mondial du coronavirus est bel et bien une réalité et n'épargne personne. Ainsi donc, unissons-nous comme un seul homme afin de vaincre cette pandémie du Covid-19 qui, à l'heure actuelle, a déjà causé la mort à des milliers de personnes à travers le monde. Enfin, nous avons confiance en notre gouvernement qui travaille nuit et jour pour éradiquer cette pandémie dans notre pays. Enfin, nous avons confiance en notre gouvernement qui travaille nuit et jour pour éradiquer cette pandémie dans notre pays. Sur ce, l'heure n'est plus à la distraction ni à la panique, mais plutôt à la protection de notre communauté et de notre environnement. Prenons conscience et adaptons-nous à la conjoncture actuelle à laquelle le monde fait face. Nous remercions sincèrement toutes les autorités politico-administratives, civiles et de la force publique de notre province du Kongo Central, les chefs de l'exécutif provincial, le gouverneur Atou Matubuana Nkuluki, les chefs de la division unique des Cataractes, Samuel Masumu Ntotila, l'administrateur territoire de Mbanza-Ngungu, Monsieur Jean-Luc Makiadi Mamonekene, les Redoka résidents des divisions uniques de l'ANR, des Cataractes et de la Lukaya à Mbanza-Ngungu, Monsieur Albert Bukasa, le commandant commissariat territorial de la police de Mbanza-Ngungu, commissariat supérieur principal Alphonse Mbuyamba Mafolo, le directeur général de la radio-télévision communautaire de Mbanza-Ngungu, Monsieur Kadi Kadiwako, pour leur soutien et leur implication personnelle pour la réussite totale de notre opération à travers notre province. Que vive la province du Kongo Central. Que vive le territoire de Mbanza-Ngungu. Que vive notre grand parti APC et l'Interfédéral du Kongo Central en particulier. Nous clôturons par ces deux passages bibliques qui disent : Gardez silence et l'Éternel combattra pour vous. Exode chapitre 14, verset 14. Et la femme sage bâtit sa maison. Proverbes chapitre 14, verset 1. Fait à Mbanza-Ngungu, le 19 avril 2020, pour la comité exécutif de l'APC Kongo Central. Fidèle Vangu Nsungu, le président interfédéral AI. L'administrateur du territoire de Mbanza-Ngungu, Luc Makiadi Mamonekene Buka, a exprimé sa satisfaction en recevant le mémorandum des mains du président interfédéral de l'APC Kongo Central. Je suis satisfait en recevant ce mémo de votre mouvement politique qui s'est donné comme travail de sensibiliser la population de notre territoire de Mbanza-Ngungu à travers les parcelles, les lieux publics, les marchés, dans le cadre de la lutte contre le coronavirus, maladie qui nous guette et qui guette tout le monde entier. C'est donc un motif de joie, en me remettant ceci, que je veux exploiter et transmettre l'essentiel à l'autorité provinciale qui certainement aura un mot à dire par rapport au travail que vous avez effectué. Nous vous encourageons à continuer de la même manière dans votre travail de sensibilisation pour que toute la population soit saisie par le message et change de comportement en acceptant et en faisant appliquer les mesures barrières prises par le chef de l'État pour nous protéger contre le Covid-19. Je vous remercie. La caravane de l'APC Kongo Central a par la suite mis le cap sur d'autres artères principales de la place, à savoir le marché au Fitra, le grand parking, le marché Loma, le marché Athénée, l'hôpital général de référence Ntonankulu, le rond-point ISP, entendez Institut supérieur pédagogique, avec à la clé la remise symbolique de quelques lave-mains et masques ou cache-nez pour convaincre et encourager la population à observer les mesures barrières prônées par le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, comme le lavage correct et régulier des mains. Tout ceci dans le respect de la distanciation sociale, histoire d'éviter la transmission du coronavirus. Yebisa chauffeur, nga nakiti na mutuka oyo. Mata obe na mutuka oyo, omoni ke bafingi yo te. Pamba te mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abeti obe sete. Ye obe mokonzi ya mboka obe atelami. Oh, pe papa tout. Oyo atikali nsima te. Ye mpe kotelema bango central. Awa tokoyi maladie oyo coronavirus. Ezali koboma. Ekipe koko te, mwana moke te. Ozala nkoko, mwana moke, o mpaka. La campagne de sensibilisation au coronavirus au Kongo Central a été ponctuée par des messages de prévention en plusieurs langues de la République démocratique du Congo, preuve de la richesse culturelle du pays. Beto bamama beto vanda mayele. Il faut beto banda kuyobisa maboko heure nyonso. Kuyobisa maboko sambu beto ke tadi na nation ya mvimba na kati ya nzo. Na kati ya nzo nge ke na bana, nge ke na batekulu. Kana nge yobisa maboko ve, kana coronavirus me kusu kanga nge, yo ke manisa bantu nyonso na kati ya, bantu fwa mingi na kati ya ba foyer na beto, bantu fwa mingi. Yo yina, beto tala exemple ya président de la République, papa na beto Tshisekedi. Mpila ame songa beto exemple ya kuyobisa maboko. Atou mpi me bikala nima ve. Papa Atou mpi me telema. Papa Atou me telema. Ame sumba far même ba lave-mains. Ame sumba ba lave-mains samu beto banda kuyobisa maboko. Ame songa exemple na kati ya Kongo Central. Buna beno bamama, bayina ke tuba nde maladi ke ve. Kana nge ke tuba maladi ke ve, nge ta fwa. Toyoki sango na yango na kati na monde entier, ezoboma, ezosilisa bato. Bongo mokonzi ya mboka, papa na biso Félix Tshisekedi, apesaki biso mibeko. Mpe gouverneur Atou Matubuana ya province na biso ya Kongo Central, ye mpe alobeli kaka litina na kopesa mibeko oyo ete na mabota nyonso, na bandako tozali, mama, papa, bana, toyeba kosukola maboko na biso na savon ntango nyonso, mpo na ntina na kobengana bokono oyo, kolata ba cache-nez ndenge nalati, mpe kozala na distance ya 1 mètre na moto, na ntina ete bokono oyo eyeba na kozwa biso te, parce que ezali koboma na Kongo na biso. Tozo koloba awa, nga ndeko na bino, naza handicapé awa na Mbanza-Ngungu. Likambo nakoyebisa bino, bandeko na nga handicapé, esika nyonso ozwami, ezala Kimpese, ezala Kwilu-Ngongo, ezala Matadi, ezala ke Lukala, ezala ke Kisantu, Kasangulu, Luila. Nakoloba bino boye, bandeko na ngai, totosa mibeko oyo président de République alobi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na gouvernement ya biso Atou Matubuana, ndenge apesaki mibeko, tolanda. Ozala na zando, ozala kovandi na ndako, il faut ozala prudent. Maladie ya coronavirus. Alors, papa na biso Tshisekedi, mokonzi ya mboka, azali koloba na biso à chaque fois que kobenda matoyi, tosokola maboko na sabuni. Okoti wenze, osimbi mbongo, na bandako, na ba hôpitaux, il faut tosokola maboko na biso na savon et na mai ya peto mpo na ko se protéger contre maladie ya coronavirus. Surtout, kobosana cache-nez na yo te. Il faut toujours kozala na cache-nez na yo, place nyonso okozala, il faut kozala na cache-nez na yo. Na yango, gouverneur na biso ya Kongo Central, mokonzi ya Kongo Central, papa Atou Makundiambote, azali toujours kopesa biso conseil contre ya coronavirus. Et to se protéger, bandeko, vraiment, ba jeunes filles, ba tontons, ba mamans, ba papas, to se protéger et to protéger mpe bana na biso ya mike, mpo bango baza na façon ya ko se protéger te. Biso ba mikolo to protéger bana na biso contre maladie ya coronavirus. D'où, sokola maboko na yo na sabuni, zala toujours na cache-nez na yo mpo na ko se protéger contre maladie oyo ezokoboma. Bandeko, ba classe ekangami, ba hôpitaux ekomi bien te, tokei na ba misala, misala ekomi reculer. Mpo na nini? Mpo na maladie ya corona. Ba église ekangami mpo na maladie ya coronavirus. Comment tokoki kokima coronavirus wana? Tosokola maboko. Toujours dans le cadre de la lutte contre cette pandémie de coronavirus Covid-19, nous voulons faire passer un message parce que nous nous côtoyons chaque jour en famille, en communauté. transporter, dans nos bus, dans nos voitures, dans nos marchés et dans la rue. Alors, le gouvernement avait tenu bon que chacun puisse porter son masque. Alors, le modèle est simple et facile. Comme moi-même je viens de le faire, ça ne va pas coûter 10 secondes ou 20 secondes, juste à l'avoir et le porter convenablement pour dire, ça vous empêche la transmission des maladies. Parce que lorsque nous parlons, il y a des séquelles de salive qui nous sortent des fois invisibles, qui pouvant, n'est-ce pas, contaminer l'autre si seulement si que ces séquelles lui parvenaient. Et partout où nous sommes, portons nos masques. Portons nos masques. Après avoir lavé les mains convenablement, portons nos masques lorsque nous sortons dans nos services, à commencer même au niveau de, parce que nous sommes en province, à commencer même par lui-même, l'autorité provinciale, Son Excellence Atou Matubuana Nkuluki Béton, moi je l'appelle comme ça, lui nous accompagne, étant le papa provincial, numéro 1 de cette province. Lui et sa suite, le gouvernorat, les députés provinciaux, l'assemblée provinciale, les avocats, les barreaux, les magistrats, de partout nous travaillons dans nos offices, les enseignants, les élèves à la maison, les travailleurs au marché. Très chère maman, très cher papa, portons nos masques. De partout nous sommes, lorsque nous parlons avec nos amis, nos pairs, nos connaissances, portons nos masques pour éviter la transmission rapide de cette maladie appelée coronavirus Covid-19. Ensemble, si nous portons ces masques, nous allons lutter contre cette maladie. Bana beto ba Mputu na ba Kongo Central, message andi unubila na unabila wa disama edi dibwela munda mwa Kongo. Disama edi ni wena lukuna utulika twetu mona ni meso to. Nangu mfumu wetu wa ditunga, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wamona ne bwa yeye kusungila bana ba mu ditunga dieni. Bwalu kayi wateki message, wambidi muntu yonso, bakangi masambila, bakanga ma école, bwa kudibatela ku disama edi. Disama edi ndisama dibi. Mwena lukuna utudi katuyi tumona ni meso. Bana betu, tudinemekayi, tudilamayi tetu bonso. Tetu bamama, bimpa twikala kumpala kwa bwalu, bwalu bakamba ni ku éduquer mama umwe hela ku éduquer tshisamba tshijima. Nangu bana betu bonso batudi nabu ku mbelu, avant kwenza ka bwalu konso bimpa kowa mayi ku bianza. Avant kudia bimpa kowa mayi ku bianza. Hadi uya mu kati mwa tshisalu, anyi mwa kuya kendakana mu nzila bimpa kulwata cache-nez mu. Bansonga nanyi betu abu, ni udi mu RDC, particulièrement mu Kongo Central. Coronavirus udi wowu. Ni bamanyi te disama didi ditutatshisha actuellement, disama dia coronavirus. Hadi mfumu wa ditunga, tatu wetu wa dinanga, tatu wetu wa lutulu, Félix Antoine Tshisekedi, mu décréter état d'urgence, ki mbwa bwalu bwa bilela to. Tatu kayi, ndi mbwa kuhesha exemple, hadi nzubu mukwata mudilu. Jamais papa udi bwa kulekela bana benda bushika munkatshi mua nzubu amu. Utu wanji umbusha bana, après kukeba ba pompiste bwa ni balwa kukwata, kubanshi dijima mudilu dia munkatshi mua nzubu. Alors, hadi ba décréter état d'urgence eu, bwa ni to batu épargner même ni wewa ku disama dia corona. Surtout ba jeunes. Nanu bansonga nanyi bu meme. Tumbushayi malu a distraction. Tuikala ni conscience. Tusumba cache-nez. Tuikala ni distance dia 1 mètre bu mudi OMS mu décréter. Tangilayi mfumu wetu wa province, mukalenga Atou Matubuana, mudi uditatshisha dinda ni dilolo bwa ni kutu épargner munkatshi mua disama. Si intérêt wanyi mema ne bu wewe. Mema ndi étudiant bu wewe. Hadi banga frontière, hadi bakanga école, hadi bakanga tulasa. Ki mbwa bu disanka to, si bwa ni to, tuikala bonso mu bobumue. Mwa partout mwaba udi, ni ku Boma, ni ku Matadi, tusukulayi bianza, tulatayi cache-nez, tuikala mu distance dia 1 mètre, 2 mètres. Disama edi edi ni dijika. Mukanda Nzambi udi wamba bwa se, bintu bionso ni bihita, mais la parole de Dieu restera. Alors, tuikalayi bobumue, tuikalayi tshintu tshimue, tunanganganayi, bu mudi mfumu wetu wa ditunga mutambile bwa ni to tuikalayi bobumue. Nous sommes en face d'un ennemi invisible, la maladie appelée coronavirus, qui est dans le pays depuis le 10 mars. Aujourd'hui, nous sommes déjà à plus de 2600 cas. Alors, les autorités, tant au niveau national que provincial, Son Excellence Antoine Félix Tshisekedi, le président, le chef de l'État, et au niveau de notre province du Kongo Central, son Excellence le gouverneur Atou Matubuana, nous invite à respecter les gestes barrières, les mesures d'hygiène qui sont tant édictées par les autorités sanitaires que les autorités politico-administratives. Nous devons nous laver les mains régulièrement, nous devons éviter les salutations en se tenant les mains, nous devons tousser dans le creux du coude, nous devons éviter à nous mettre ensemble dans un groupe qui peut facilement permettre la propagation de la maladie. C'est ainsi, je vous affirme, je vous assure que la maladie est bel et bien une réalité. Message natoka kwa président wetu wa Kongo, Félix Tshisekedi, anasema juu ya hii maladi inatuingilia mu nchi yetu ya Kongo, coronavirus. Bandugu bapenzi, coronavirus kweli iko, iko naua, haiko mzaha. Kama unajikinga, Mungu naye atakuchunga. Ndugu yangu, kama sa banasema tukue 1 mètre na bandugu yetu, il faut ku respecter hii ma ordre yenye banatupatia. Chef wetu tena wa Kongo Central naye habakie nyuma, Papa Atou Matubuana naye anasema tujikinge, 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 tuchunge ba famille, tuchunge bandugu yetu, tuchunge ba amis yetu, barafiki yetu bote, tujiprotéger bandugu bapenzi. Hii maladi iko, iko kweli, iko naua. Kama unajikinga, Mungu naye atakukinga. Avant Mungu akukinge, faut we moya ujichunge, tuchunge batoto, sie banamuke njo tunaprotégeaka nyumba. Kama unaprotéger nyumba, unaprotéger bwana, unaprotéger pe tena na batoto. Kweli ndugu yangu, coronavirus haiko mzaha, ni kweli inaua, inaua. Aksanti sana. Tunaona mie gisi niko hapa, niko na sabuni yangu, niko na mai yangu. Avant kukula, avant kufanya kitu chochote, unatembea fasi kote kwenye unatembea, il faut sukule mikono, il faut kurespecter hii ma ordre yenye chef wetu wa nchi ya Kongo anatupatia. Aksanti sana, kama unajichunga ndugu yangu, Mungu naye atakuchunga. Mase ye zingudi ye bala. Tuzayeno vo nza ilebele diaka. Nsi yeto ilebele diaka. Ni mu yimu diau, mfumu ya leta, tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, weti kutulomba beto bamvimba mu kizila kia Kongo, Kongo Kinshasa, tabaka vaccin ya corona. Vaccin yoyo yeti kutusa aider, yeti kutusa aider mu mambu mamingi. Lendisa voyager wenda ku Kinshasa, wenda ku Angola, wenda ku Brazzaville, wenda ku Mputu, ko mu kwenda tanga. Vaccin yoyo yeti kutusa aider mu zinga bizingu bia bingi va nza, kadi maladi momo vonda. Surtout zinkaka, zinkaka, ka tukutisani ntangu ko, tabaka vaccin. Kadi vaccin yeti kuvana ngolo mu nto ye mu miela. Ni diau tufweti landa ndinga yimosi kaka. Ndinga ya tata Antoine Tshilombo, tabaka vaccin ya coronavirus. Vo tubeki yo vaccin, lumbu kieto si yayikama. Kadi luzingu lumosi kaka lukala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa tadumu bihi ni'ma, wa yustajabu ma'ahu du'a, wa yuzidu lahu bihi min fadlihi ala man yasha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Ayuha ikhwan, akhukum Ahlus Sunna wal Jamaa, Ramadan Nzuki Talib. Izan usikum wa iyaya قد عرفنا أن رئيس البلد كونغو ديمقراطية فضيلة فélix Antoine Tshisekedi Tshilombo يأمرنا أن نمكث في بيوتنا وأن نصلي في بيوتنا. والأمير كونغو سنترال فضيلة أتو ماتوبوانا كولوكي أيضا. وهذا الأمر ما في مشكلة، لأن لم يخالف سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كقوله عليه الصلاة والسلام: ليس من رجل يقع الطاعون ويمكث في بيته صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له، إلا كان له مثل أجر الشهيد. وهذا صحيح، رواه أحمد. يا أيها الإخوان، إياكم والجلوس في الطرقات فوق 20. اغسل يداك، وإذا عطست فافعل هكذا، ولا تمس اليد الأخرى. نسأل الله العافية في هذه القريتنا، كونغو سنترال، والبلد الجميع، كونغو ديمقراطية، والأرض جميعا. إن الأرض لله جميعا. إن شاء الله، في أمان الله. نعمتان مقبولة عند الناس، الصحة وال À noter que la campagne de vulgarisation et sensibilisation de l'APC, Alliance pour le progrès du Congo, APC Kongo Central, s'inscrit dans la ligne claire tracée par la présidente nationale du parti, l'honorable Henriette Wamu Ataminia. Celle-ci encourage les actes d'engagement et de dévouement exemplaires menant à de bons résultats. Batata, bamama, coronavirus yenina, yeti vonda, maladi mamosi ma mpasi. Même mu nsi za Mputu, tweti mona bantu beti fwa mu kondwa kwa zitisa nsukululu a moko ntangu zawonsono. Mu diodio, mfumu a nsi, tata Félix Antoine Tshisekedi, weti bula nsonso mu diambu diodio, kimana vo twalwenga ku Kukongo, kimana vo ka tubwe mu kubu ko. Tala mobilisation evo mvovolo ntangu zawonsono mfumu a nsi weti vova. Ye bumosi mpe, beto ku Kongo Central, tata gouverneur intérimaire, tata Justin Luemba, weti bula mpe nsonso mu diambu diodio, kimana vo nkangu wa Kongo walwenga ye ka ubwe ko mu kubu. Bonso tweti mona mu nsi za nkaka, bantu beti fwa ntangu zawonsono. Beto kimvuka kia parti politique APC, twizidi mpe mu bula nsonso mu diambu diodio. Parti yo itwadusu kwa kimvovele kia nkangu mama Henriette Wamu Ataminia, yani mpe kalele tolo ko. Wizidi kimana vo twavovila diambu diodio, surtout beto ku division unique ya Lukaya, tweti bula mpe nsonso, bana ba classe, batata, bamama, bifulu biawonsono, bika lwalwenga mu diambu diodio, mu sukulanga moko, kadi corona yenina yeti vonda ki mu lumbu kia unu bantu beti fwa. Tubaka ndwenga, kadi bambuta vo lwonga ngangu, wanuka ezo. Mu diodio, tulombele bika twabaka zi vaccin. Vaccin yoyo ina ya kedika. Vaccin yoyo, yoyo ina vana nitu ya kindu, kimana vo ka tubwe mu kubu dio ko. Bantu bawonsono, bambuta, bo bena mu troisième âge, bawu mpe bena concernés evo mu baka vaccin yoyo, mpasi vo ka babwe mu kubu diodio ko. Tulwenga, tulwenga, corona yenina yeti vonda. Bobo tuvove. Nga basi, toyei kolobela likambo ya coronavirus, il faut ko se protéger. Faut tolataka cache-nez partout tokozala, na mosala, na classe, na église. Biso nyonso faut to se protéger. Ba pays nyonso faut to se protéger. Bakonzi ya mboka, to se protéger na maladi oyo eza koboma. Tosokola maboko na biso. Oyo nyonso ezaki ya cache-nez, faut tolata yango bisika nyonso tokozala. Tomibatela na maladi oyo eza koboma. Bampangi na munu ya kizunga Matadi, et puis bampangi na munu ya kizunga ya Boma, Muanda, Tshela, Lukula, Seke-Banza. Beno zaba, corona ke maladi mosi ya mpasi, et puis ya imbi. Na yawu yina, beno batila place nge kele. Kusukula maboko ya nge, kuvwata cache-nez mutindu nge kuplai, et puis kutosa to kuzaba misiku ya l'État, kuzaba yawu tii partout nge kele. Na bantu lenda voyager, na bantu ke na tubila, oh non, na voyager play. Kubaka vaccin ya nge. Vaccin ke obligatoire ve, mais faut kubaka, surtout bantu na troisième âge, bambuta. Baka vaccin nge. Avant nge kwenda na Mputu, nge kwenda na États-Unis, nge kwenda play, avant nge monter na avion, faut vanda na vaccin. Na yawu yina, baka vaccin ke permettre nge, nge vanda na bonne santé. Ke solution, neti thérapeutique, samu maladi yina ya corona ya katuka na bwala beto. Na yawu yina, partout nge kele, zaba que corona ke ya maladi mosi ya imbi. Na yawu yina, chef de l'État, tata beto Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yandi ke na tuba, baka vaccin, et puis mama beto Arlette Wamou, parti na nene, ntwadisi na beto ya parti ya APC, mama beto Arlette Wamou ke na nwana, ke na monisa que non, parti la santé nge. Parce que santé yawu nde ke vanda na ngolo. Donc corona ke maladie ya imbi. Bayaya, ni mbote zeno kwa. Chechi bula wile nsangu ke, kuna bisi biti kala. C'est que muntu muntu kenda kabaka ntumbu andi, ngati bo kali mu bela. Timbevo kio tikitulu kwiza ngolo. Ntangu président de la République, tata Félix Tshisekedi katele, muntu muntu kabaka ntumbu andi. Na beno lugari ya bakaka, na bo ba jeunes. Ka lumona ngatu nsamu wa bubi we, nsamu mbote kwa we. Basidi bo ngatu beto na beno, twaba ba babote. Ka tumoni mpasi ko, mpasi yandi mpe kamona biese. Parce que beto babote twe, yandi mpe kafweti yangalala, ntangu katele bo, tweta baka ntumbu. Mama masoni me bonso, riposte, sensibilisation mu riposte ya docteur Muyembe, ngati muntu muntu katomo zaba que ntumbu ya ibote ye. Kukala kubandi ngati, me kani kwenda ka bubote ko. Wena baka ntumbu ngati wazeba kwaku. Tala ku Mavula kwenda, tala ku Angola kwenda, tala ku Chine. Kulila ka wabâ na complication ko, mu kwenda bakutambuli parce que bakidi déjà ntumbu aku. Wawana pi lambu. So today we're here for giving the message or, you know, to make people understand what is happening in all over the world. So, first of all, I'd like to make people know that we are struggling against coronavirus all over the world. Since news are every frequently on what is pandemic events all over the world, so that you can understand that in the United States and Europe, in America, sorry, in France or Spain, people die and are still dying. The same problem can be noticed is here in Africa. So many countries of Africa are affected with this pandemic event. Bungangi bu iluzayisi ebu, bankaka bana lukala ba ungangu mu maladi ma mesiri ma nzenza mu coronavirus. Ai bungangi ngogedi diaka, beto bangudi diaka tuvweni mu zibalabala zizi. Tukala diaka ye propreté ye ziswansa bifuta na teka dia maladi ma nzenza mesiri mu coronavirus, tufweti bakila mau zi vaccin. Zi vaccin za zitakala nécessaire, zi vaccin zina za coronavirus, zifweti zo bakama mu nzaki nzaki, mu nswala, tuka, e zingudi zateka mu balabala, kadi ba jeunes, zitufutila tekila dia mbibi na ye bungangi bungogedi. Lusala mba nswalu mpasi lwabaka zi vaccin zina nécessaire kwa beto, kwa beto, bungangi bungogedi mpangi zamu, lungwidi mangogedi. Vata mbengi, nsioni zilukulu. Yiza lubaka vaccin yi coronavirus mu ngidi tuprotéger mu maladi mo mankwiza. Ka coronavirus ilembo boma. Si tubeni ba biboba, lwiza lubaka vaccin mu diambu lubaka ngolo, tuzolo zingila. Ka coronavirus beno manga baka vaccin yo, malufwa buomo. Ata beno ludi mu bibiro, ata beno bana ba ntonkana, ata beno nteka mu mazandu, ata voso widi, yiza ubaka vaccin yi coronavirus, ka coronavirus ilembo boma buomo. Beno manga baka ya, muna malufwa. Diani kulukamba beno bakoba zamba bo, yiza bakeno zi vaccin zi coronavirus. Ni siko mawoma kulukamba, mais lwiza lubaka vaccin yi coronavirus. Banduku yangu ya mpenzi, bankambu yangu, banduku yangu ya RDC, la République démocratique du Congo. Président de la République Félix Tshilombo anasema hivi, Général Kasongo anasema hivi, nkumu yetu ya parti yangu APC, Henriette Wamu Atamina, basi banasema hivi. Corona iko maladi moya iko na uwa kabisa awa na RDC. Corona iko maladi moya iko mubaya. Corona iko maladi moya iko nguvu. Bantu beko na mona, donc, inapita nguvu, inapita nguvu, inapita nguvu. Ache kukimbia maladi ya corona. Corona iko na uwa, corona iko nguvu, corona iko mubaya. Banasema hivi, tukimbie, tukimbie, tukimbie. Kama bankumu banasema hivi, kimbie, kimbie. Kama bankumu banasema hivi, kimbie, kimbie. Kama nasema couvre-feu iko nguvu, rudie kunyumba, rudie kunyumba. Banasema kuye, kuye, rudie, rudie. Mobateli nsoki mosusu akobatela kowuta wapi? Tomitiki na se ya L'interfédérale de l'Alliance pour le progrès du Congo, APC Kongo Central, a marqué sa présence au centenaire de l'église kimbanguiste, marqué notamment par l'inauguration du musée de Nkamba Nouvelle Jérusalem, ce 6 avril 2021. La délégation de l'APC Kongo Central était représentée par trois responsables provinciaux. Citons Fidèle Vangu Nsungu, président de cette interfédérale, Héritier Kinkendo Matumena, président fédéral de la Lukaya, et Madame Angèle Nkenge, présidente de la Ligue des femmes de l'APC Kongo Central. Événement placé sous le haut patronage du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, en présence du président du Sénat, Modeste Bahati Lukwebo, celui de l'Assemblée nationale, Simon Mboso Nkodia, du chef spirituel de l'église kimbanguiste, Simon Kimbangu Kiangani, du gouverneur intérimaire du Kongo Central, Justin Luemba Makosso. Le clou de cette manifestation publique aura été le discours très attendu du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a notamment demandé au président du Sénat et de l'Assemblée nationale d'étudier la possibilité de rendre le 6 avril de chaque année journée fériée. Tout ceci avant la coupure du ruban symbolique pour l'inauguration du musée de Nkamba Nouvelle Jérusalem. L'initiative qui a été prise d'ériger en ce lieu historique un musée regorgeant d'éléments retraçant la vie et le parcours du prophète Simon Kimbangu, de même que celle établissant le centre de documentation sur les mouvements de résistance africains qui sera mis à la disposition des chercheurs et étudiants du monde entier. Ces ouvrages sont en réalité des dons faits à la postérité par les fidèles kimbanguistes et auxquels j'aimerais dire matondo mingi. Awa ba présenter bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale. Nazali ko interpeller bango, kosenga bango balanda na lombango likambo oyo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Le discours du chef de l'État a été positivement apprécié par les membres de la délégation de l'APC Kongo Central à Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Lelo tozali na esengo mingi kati na mboka ya Nkamba na komona tata mokonzi ya mboka oyo atambusaka mboka ya Congo, Félix Antoine Tshisekedi, oyo mpe azali au même moment président en exercice ya Union africaine. Asili kokita na avion, tomoni ye asili kokita mpo na kokata ruban oyo ezolakisa ya solo bonzambe ya Simon Kimbangu esengeli emonana mpo ete mboka na biso ya Congo efongwama mpe ekende liboso. Vraiment, boyei ya tata mokonzi ya mboka ezali significatif, pamba te azali mokonzi monene, aza na makambo ebele, asili koya kotika bisika nyonso aye, c'est que considération ezali na likambo oyo. Na yango, longonia na tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi, oyo a disposer temps na ye mpo aya kokata ruban symbolique na démarcation ou bien na bofongoli ya mboka na biso ya Congo, tokende liboso. Tomoni mpe bakonzi ya bamboka ebele baye mpo na kolakisa ya solo ba reconnaître bonzambe ya Simon Kimbangu kati na mboka oyo ya Nkamba. Na yango biso APC tolali mpe te, elongo na autorité morale na biso, Mama Henriette Wam Atamina, tosili koya kati na esika oyo mpo toya kotalisa elongi, mpo toya kotalisa mama na biso, mama sociale, oyo alalaka te, ntango nyonso azali koposer ba actes afin que pays na biso mpe ekende liboso. E batata ye bamama, tuna ye kiese kiafwana, kiese kiayingi, kadi tuna ye mfumu a nsi eto, papa président de la République, Antoine Tshisekedi Tshilombo, yani una yeto kintwadi kuku vata dia Nkamba, wizidi mu diambu dia zibula nzo yoyo babokele musée, ye beto tuna mu parti politique ya APC, i dia tuswanga kwa mama Henriette Wam Ataminya, e beto mpe ka tusidi ku nima ko, tuna ye kintwadi mu yangalala kintwadi ye mfumu eto wa nlongo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. I dina twizidi beto diaka kintwadi ku vata dia Nkamba, mpasi vo twayangalala ye beto bawonsono kintwadi. Beto ke na kiese na mbanza ya Nkamba, en tout cas, beto me mona, en tout cas, bantu nyonso me kwiza. Ba ke ba différents pays ke kwaku na Nkamba, Nkamba ke inondé, Nkamba ke bwala mosi ya bien, bwala mosi ke na kinzambi. Raison pour laquelle beto kwiza zenga ruban, chef de l'État beto, tata beto, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mfumu ya insi, a me kwiza zenga ruban samu na kumonisa na babwala nyonso, RDC zola bonga. Heure me kuma beto décoller, beto katuka na kimpasi, beto kumona bien. Alors, po kumona bien, faut kuzenga nsi ruban yina. Yango me kuta kwaku, bantu nyonso kwaku na nzila ya Nkamba, beto tala inauguration ya musée. Musée yina ya prophète Simon Kimbangu. Ba me sadila ni musée samu na kureconnaître kimfumu to kinzambi yina vanda na yandi ntangu me fwana. Donc, mbanza Nkamba ke inondé, ke na fête mosi ya nene. Bubu ya ke le 6 avril 2021, me mona chef d'État me tuba journée ya le 6 avril ya kuma journée mosi fériée. Ya na monisa kureconnaître kinzambi ya Mfumu Kimbangu. Kureconnaître kinzambi nani. Samu yandi ke parmi les prisonniers ba sala 30 na prison, yina bokila 30 ans ya prison. Yandi me futa reconnaissance ya Simon Kimbangu. Ya na monisa. Na nkento na yandi, Ma Mwilu. Ya na mona pa ni vanda ni mosi fe, yandi vanda marié. En tout cas, beto me mona que non, ntangu me foma. Prophète beso, Papa Simon Kimbangu, beto reconnaître nandi. Donc, nkanda ndombe, beno vanda na calme, beno zola kuna mena na ntwala. Donc, raison pour laquelle beno vanda na kimosi. Donc, mutindu kaka Papa Simon ni tubaka, muntu ndombe, aye koma mundele, nde muntu ntangu me fwana, ntangu me bwela. Donc, ntangu me koka, ba savants na beto ya bandombe ba bima. Me mona que Afrique me zola kwenda na ntwala. Lelo tozali na esengo mingi kati na mboka ya Nkamba na komona tata mokonzi ya mboka oyo atambusaka mboka ya Congo, Félix Antoine Tshisekedi, oyo mpe azali au même moment président en exercice ya Union africaine. Asili kokita na avion, tomoni ye asili kokita mpo na kokata ruban oyo ezolakisa ya solo bonzambe ya Simon Kimbangu esengeli emonana mpo ete mboka na biso ya Congo efongwama mpe ekende liboso. Vraiment, boyei ya tata mokonzi ya mboka ezali significatif, pamba te azali mokonzi monene, aza na makambo ebele, asili koya kotika bisika nyonso aye, c'est que considération ezali na likambo oyo. Na yango, longonia na tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi, oyo adisposer temps na ye mpo aya kokata ruban symbolique na démarcation ou bien na bofongoli ya mboka na biso ya Congo, tokende liboso. Tomoni mpe bakonzi ya bamboka ebele baye mpo na kolakisa ya solo ba reconnaître bonzambe ya Simon Kimbangu kati na mboka oyo ya Nkamba. Na yango biso APC tolali mpe te, elongo na autorité morale na biso, Mama Henriette Wam Atamina, tosili koya kati na esika oyo mpo toya kotalisa elongi, mpo toya kotalisa mama na biso, mama sociale, oyo alalaka te, ntango nyonso azali koposer ba actes afin que pays na biso mpe ekende liboso. E batata ye bamama, tuna ye kiese kia fwana, kiese kia yingi, kadi tuna ye mfumu a nsi eto, papa président de la République Antoine Tshisekedi Tshilombo, yandi una yeto kintwadi kuku vata dia Nkamba, wizidi mu diambu dia zibula nzo yoyo babokele musée. Ye beto tuna mu parti politique ya APC, i dia tuswanga kwa mama Henriette Wam Atamina, e beto mpe ka tusidi ku nima ko, tuna ye kintwadi mu yangalala kintwadi ye mfumu eto wa nlongo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. I dina twizidi beto diaka kintwadi ku vata dia Nkamba, mpasi vo twayangalala ye beto bawonsono kintwadi. Beto ke na kiese na mbanza ya Nkamba, en tout cas, beto me mona, en tout cas, bantu nyonso me kwiza. Ba ke ba différents pays ke kwaku na Nkamba, Nkamba ke inondé, Nkamba ke bwala mosi ya bien, bwala mosi ke na kinzambi. Raison pour laquelle beto kwiza zenga ruban, chef de l'État beto, tata beto, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mfumu ya insi, a me kwiza zenga ruban samu na kumonisa na babwala nyonso, RDC zola bonga. Heure me kuma beto décoller, Beto katuka na kimpasi, beto kumona bien. Alors, po kumona bien, faut kuzenga nsiriba yina. Yango me kuta kwaku, ba nyonso kwaku na nzila ya Nkamba, beto tala inauguration ya musée. Musée yina ya prophète Simon Kimbangu. Ba me sadila ni musée samu na kureconnaître kimfumu to kinzambi yina vanda na yandi ntangu me fwana. Donc, Mbanza Nkamba ke inondé, ke na fête mosi ya nene. Bubu ya ke le 6 avril 2021, me mona chef d'État me tuba journée ya le 6 avril ya kuma journée mosi fériée. Ya na monisa kureconnaître kinzambi ya Mfumu Kimbangu. Kureconnaître kinzambi nani? Samu yandi ke parmi les prisonniers ba sala 30 na prison, yina bokila 30 ans ya prison. Yandi me futa reconnaissance ya Simon Kimbangu. Ya na monisa. Na kento nani, Ma Mwilu. Ya na mona pa ni vanda atmosphère, ni vanda marié. En tout cas, beto me mona que non, ntangu me foma. Prophète beso, Papa Simon Kimbangu, beto reconnaître nandi. Donc, nkanda ndombe, beno vanda na calme, beno zola kuna mena na ntwala. Donc, raison pour laquelle beno vanda na kimosi. Donc, mutindu kaka Papa Simon ni tubaka, muntu ndombe, aye koma mundele, nde muntu ntangu me fwana, ntangu me bwela. Donc, ntangu me koka, ba savant na beto ya bandombe ba bima. Me mona que Afrique me zola kwenda na ntwala. Appuyant la politique du chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, le parti politique APC, Alliance pour le Progrès du Congo, présidé par l'honorable député national Henriette Wamu Ataminia, se félicite de l'élection de Guy Bandu Ndungidi comme gouverneur du Kongo Central. La démonstration en a été faite ce 17 juin 2022 par l'interfédération de l'APC Kongo Central, présidée par le camarade Fidèle Vangu Tsumbu, lors du passage à Mbanza-Ngungu de son Excellence Guy Bandu Ndungidi, accueilli devant le tribunal de paix de la place avec les honneurs dus à un homme de son rang. L'occasion pour l'administrateur du territoire de Mbanza-Ngungu, Luc Makiadi Mamonekene Buka, de souhaiter toutes les bonnes choses au gouverneur élu du Kongo Central. La bienvenue à l'occasion de votre passage pour la prise de vos fonctions à Matadi. Sélection à la tête de notre province et vous rassure en même temps que tous les services étatiques, les entreprises, les autres organisations sociales de notre soutien à tous à votre mandat dans la gouvernance Kongo Central. Par la suite, le gouverneur Guy Bandu Ndungidi, qui n'a pas voulu être bavard, a annoncé tout de même les couleurs avec des priorités comme la cohésion provinciale, l'entretien des routes de desserte agricole pour redynamiser l'agriculture et combattre la faim. Matokosio! Matokosio! Batata ye bamama, kiambote kieno! Mbanza-Ngungu, kiambote kieno! Lelo likambo ya koloba ezali mingi te. Na yango, lelo totamboli na Kongo Central, ezali mpo na kolakisa bolingo. Bolingo ezali na kati ya bato. Yango babengi cohésion provinciale. Cohésion provinciale, yango nde moto epesi, yango nde moto ekosala que développement eya na province. Po todévelopper province, tozali na besoin ya banzela. Banzela ezali te. Yango tokosala mosala ya banzela. Il faut Kongo Central etonda na banzela po biloko ya kolia ekoma ebele. Profitant justement du passage à Mbanza-Ngungu du gouverneur élu du Kongo Central, la fédération APC de la province a fait entendre sa voix pour se joindre à la dynamique du gouverneur élu. Dans la lignée du chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, avec le soutien de la présidente nationale de l'APC, l'honorable Henriette Wamu Ataminia. Motuya nasimbi ezali mpo na kobongisa banzela oyo alobeli, mpo ete likambo ya nzela yango nde ezali mpasi mpo na biso. Yango wana toza na esengo ntango abeti sete mpo na kobongisa banzela. C'est dans le même sens qu'a bien voulu abonder le président interfédéral de l'APC Kongo Central. Bampangi ya mu ya Kongo Central, banda na Kasangulu, Boma, Muanda, Tshela, Lukula, Seke-Banza, beno nyonso, beto ke na kiese yina kubaka mwana beto ya inzo, tata beto Guy Bandu Ndungidi, son excellence. Yandi ke na kwiza na ba idée mosi ya bien, beto tudila yandi ba fleurs, yandi kwenda na ntwala. Na yawu yina, beto bampangi ya APC, ya parti politique ya APC, beto ke na sentiment yina, beto ke na kiese yina ya kubaka mwana inzo. Parti ya nene yina na kati ya Union sacrée de la Nation, parti ya Henriette Wamu Atamina. Ya ke na nwana, samu na kumona gouverneur ya beto, yandi me kwisa ba idée ya kitoko, kubongisa banzila, et puis province ya beto ya vanda na kimosi. Neti bankaka ba tuba, mika mambwa. Ndekela kumosi, se mosi. Nde beto landa na manima, beto yandi ba fleurs. En tout cas, tata gouverneur, kwenda na ntwala, Nzambi yandi vanda na nge. A précisé que l'interfédéral de l'Alliance pour le progrès du Congo, APC Kongo Central, a naturellement marqué sa présence à la remise et reprise entre le gouverneur intérimaire du Kongo Central, Justin Luemba Makosso, et le gouverneur élu, Guy Bandu Ndungidi, à Matadi, chef-lieu de la province. Matondo ye nzitusu kwa Tata Nzambi, bu tumeni tambula mfumu ya mpa ku Kongo Central, mu nkumbu ya Tata Guy Bandu, yandi wizidi kimana vo katwadisa Kongo Central. Yoyo yakele mpe mu dibulu, mais yandi wizi yo vaikisa. Matondo. Mu diodio, tweti vutula matondo kwa mintwadisi mena ku niveau ya province, bau bameni sola gouverneur mu nsodolo, yandi wavaikidi bonso nsodolo ya population. Diodio tweti vutula matondo kwa mfumu a nsi, Tata Félix Antoine Tshisekedi, kadi yandi mpe wameni tula mbebe evo moko mu nsodolo yoyo. Beto ba Ne Kongo, tweti vutula mpe matondo kwa zintumwa zeto twafila ku Assemblée mu nsodolo yoyo, mu baka ntumwa yoyo fweni kimana vo province eto yenda ku ntwala. Beto parti politique yo tubokele mu nkumbu ya APC, yitwadusu kwa mama Henriette Wamu Ataminia, twizidi mpe mu tula moko mu nsodolo yoyo, kimana vo province eto ya Kongo Central yenda ku ntwala. Tweti lomba kwa beto Kongo Central, tukala bumosi, mika mia mwa, lekila bumosi, sikamana bumosi, tuyambula mvambanu, tuka Bantandu, Bakongo, Baluba, bawonsono tukala bumosi, mpasi vo Kongo Central yenda ku ntwala. Faisant leur le dynamisme insufflé par l'autorité morale du parti, Henriette Wamu Ataminia, les membres de l'interfédéral de l'APC Kongo Central se sont levés pour partager la douleur consécutive au décès de Marie-Madeleine Mienze Kiaku, femme Ne Kongo à multiples casquettes, enseignante, femme politique, leader incontesté, disparue le 18 juillet 2022 à Kinshasa, alors que tout le Kongo Central et toute la RDC avaient encore besoin d'elle. Une vive douleur a gagné les habitants du Kongo Central et de la ville de Mbanza-Ngungu, fief de Marie-Madeleine Mienze Kiaku, qui, grâce à son courage, a montré la voie à suivre à d'autres femmes pour gravir les échelons de la vie. Enseignante, femme politique, modèle ou leader administrative, Marie-Madeleine Mienze Kiaku est restée chef de travaux à l'ISP Gombe jusqu'à sa mort. Elle aura été tour à tour vice-gouverneur de la province du Kongo Central, alors Bas-Congo, vice-ministre de l'Enseignement supérieur et universitaire, secrétaire générale adjointe de l'ancien parti politique au pouvoir en RDC, le PPRD, présidente du conseil d'administration de la Régie des voies maritimes. Une carte de visite très fournie qui ne peut que faire des émules, non seulement parmi les femmes, mais aussi parmi les hommes de l'Alliance pour le progrès du Congo, qui nourrit beaucoup d'ambitions de changement, comme l'ont reconnu les membres de l'APC Kongo Central, présents en l'église de la paroisse catholique Sainte-Thérèse de l'Enfant Jésus de Mbanza-Ngungu, sans délier leur langue, mais dans toute la méditation. En témoigne l'homélie de l'évêque du diocèse de Matadi, André Giropindi Mayala. Nous nous retrouvons aujourd'hui dans cette église du Sacré-Cœur, juste à proximité de l'ISP Gombe, où elle a pendant de nombreuses années travaillé et enseigné. Nous sommes là, dans cette église, pour prier et recommander notre défunte sœur à la miséricorde du Seigneur pour son repos éternel. D'autres discours, non des moindres, ont été prononcés en l'église de la paroisse du Sacré-Cœur, à commencer par le nouveau gouverneur de province, Guy Bandu Ndungidi. Au nom donc de la province, je voudrais remercier toutes les autorités ainsi que les personnalités qui se sont déplacées ce jour pour honorer cette grande et digne fille du Kongo Central. Et en même temps, je voudrais saluer cette union des Bakongo autour de ce corps désormais sans vie. Certes, pour démontrer ce que notre maman a été pour la province ainsi que pour nous tous. La même union, je la souhaite pour les choses essentielles qui permettent de redonner la vie à notre province. Après tous ces mots, il ne me reste que d'implorer la grâce divine, seule consolatrice, pour qu'elle puisse consoler les âmes, toutes les âmes éplorées à cause de cette dure épreuve. Dieu qui a donné a aussi repris. On ne peut que lui rendre grâce. Ngai nazali moko ya bapanzi sango ya APC, parti politique oyo ekambami na mama na biso Henriette Wamo Atamina. Ezali moko ya baparti ya minene oyo ezali na kati ya Union sacrée de la Nation. Toye awa mpo na matanga. Bon, mpo na matanga eza likambo ya parti te. Matanga toye parce que oyo alali azali ndeko na biso, tokoli na bango quartier moko. Donc baza bayaya na biso, même ba Atou Ntia, ezala gouverneur oyo awuti kotika biso, papa na biso Atou. Donc bango nyonso wana baza bandeko, tozalaki na bango, tokoli na bango. Yango wana ntango nazwaki sango oyo, esalaki ngai mpasi, nde nawutaki Matadi kokende Kinshasa, kokende kozwa matanga oyo. Na ndenge tozongi, toza awa na Mbanza-Ngungu, mpe tozokende kokunda yango na mboka na ye oyo, village natal na ye na Sinsu. Bozonga nsima kuna, bozonga nsima. Beto ke na kiadi mpe mpasi na ntima. Mama beto, Ma Miezi, Marie Magdalene, me bika beto. Muntu nyonso me zaba yandi, en tout cas, mpasi ke na beto. Kongo Central ke na dila. Bantu me katuka na Boma, Muanda, Tshela, Lukula, Seke-Banza, mpe Kinshasa, bamosusu katuka mpe na Mputu, ba ke kwaku. En tout cas, mpasi ke na beto. Yandi vwanda parmi bamama yina yandi vwanda kukotila bana ya Kongo Central na bana ya Mbanza-Ngungu. Beto ke na kudila, mpasi ke na ntima, na ya yina parti politique ya APC me bikala manima ve, yandi ke kwaku. Parti yina ya nene me zabana, yina mama beto Henriette Wamo Atamina. Parti ya nene, Union sacrée de la Nation, ya vision ya tata beto Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mfumu ya bwala. Donc, beto ke na mpasi, mfumu ya inza. Beto ke na mpasi. Na ya yina, en tout cas, bana nyonso ya Kongo Central, Bandibu, Banianga, ba me simba yintu bana boka. Mama me bika beto pina. Nzambi yandi vwanda na yandi, Nzambi vwanda na beto, yandi pesa beto ngolo. Samu bana Matadi, beto Matadi, beto kwaku na kati ya Mbanza-Ngungu. Me bika Matadi, beto kwaku. Samu na kumonisa que yandi vwanda mama mu, mpe mama nge, mama beto nyonso. Beto me simbisa, yina beto tuba ya chair, ya me kwenda. Beto ke na mpasi, beto ke na keni. Mu na boka, mu na dila. Nzambi yandi vwanda na beto, yandi consoler mpe famille Miezi. Tuna kiadi mu lumbu kia unu, tumeni mona bonso bu kele mfwilu ya ngudi eto, mama Miezi, yandi wameni vunda, unu tutukidi kuntula mu dibundu, mu dibulu diandi meni zikwa. Mu diodio beto kimvuka kia APC, parti yoyo itwadusu kwa mama Henriette Wam Ataminia, twizidi mu songa mpe zizi mu vuma kiaki, tala kiadi bana ba Kongo Central tweti dila, plus particulièrement ku division unique ya Cataractes ku Mbanza Ngungu, bantu beti dila ngudi yoyo ikelenge ngudi mosi ya toma vangwa, kadi bisalu biandi bimonekenenge bifulu biawonsono. Tala beto tutukidi kwanda ku division unique ya Lukaya, twizidi kintwadi mpasi vo twakabula kiadi ye famille Miezi, yandi meni vidisa ngudi ya inene. Tuna kiadi kibeni, tuna kiadi kingongo, bika Nzambi katubomba, kadi katulenda ko, katulenda ko. L'enrôlement est un premier pas pour le changement que tu veux voir. Nous sommes très émus de joie des actions ou des festivités qui viennent d'être organisées, des enrôlements des électeurs, plus particulièrement en République démocratique du Congo, pour changer l'image de notre pays. C'est dans cette optique que nous lançons un appel solennel à tous les Congolais de bien vouloir s'enrôler massivement de partout où ils s'y trouvent pour le changement radical des acquis de notre pays. C'est dans cette optique, nous jetons les fleurs au président de la République qui organise de manière locale les élections sans les apports extérieurs. Coup de chapeau à Monsieur le Président de la République, le garant de la nation. C'est dans cette optique, nous, APC, par le biais de son autorité morale, Henriette Wam Ataminia, une maman sociale, une maman qui n'abaisse jamais les bras aux intérêts des festivités congolaises de partout où nous nous trouvons, où nous foulons nos pieds. C'est une maman qui travaille arrache-pied pour l'intérêt ou l'émancipation et les appuis extérieurs de notre parti APC. Et aussi, nous lançons aussi un appel solennel dans tous les territoires de bien vouloir prendre conscience pour changer la démarcation, le voie de notre pays. C'est comme ça que nous sommes en train de solliciter l'implication totale du peuple congolais dans les milliers partout, de bien vouloir prendre part dans les élections. Et vraiment, ça sera une bonne chose pour la démarcation de notre pays. C'est dans cette optique, nous saluons aussi notre coach, meilleur V, Fidèle Paku Kei, qui n'abaisse jamais les bras au profit de notre grand parti APC pour donner une image réelle et aussi à tous les membres de l'APC de pouvoir accompagner les idéologies de notre grand coach Fidèle Paku. Et aussi, nous invitons tous les peuples congolais d'adhérer dans la vision des chefs de l'État pour que nous puissions lui donner une majorité parlementaire dans les élections qui auront lieu d'ici là, 2023. C'est comme ça que nous sollicitons l'implication massive de tous les Congolais. Aussi, prenons conscience d'expulser notre ennemi juré. À en finir une fois pour toutes avec ces groupes armés qui doivent être neutralisés de manière définitive. Paul Kagame, qui est le diable, le représentant pour tuer les peuples congolais. Vraiment, peuple congolais, peuple congolais, l'heure n'est plus au rêve. Réveillez-vous, accompagnez le chef de l'État pour qu'ensemble nous puissions sortir notre pays du fossé, immergé des années et des années. Et c'est dans cette optique que notre pays aura des progrès, des avantages aux désavantages jusqu'à l'arrivée de Jésus. Je lance un appel solennel à tout le peuple congolais et en particulier à tous les membres de l'APC Grand Parti. Raison pour laquelle je dis à tout le monde de s'enrôler massivement dans tous les territoires de la République démocratique du Congo, en particulier le Kongo Central. Vous devez vous enrôler massivement afin de donner une victoire massive du chef de l'État, une majorité absolue au niveau de l'Assemblée nationale. Le peuple congolais, l'heure est grave. L'heure n'est plus à distraction, mais plutôt à la défense nationale. Nous devons être unis afin que nous puissions éradiquer notre ennemi commun, le M23, par l'entremise du Rwanda, dont le président Paul Kagame, l'envoyé de Lucifer. Raison pour laquelle tout le peuple congolais doit s'enrôler massivement. Et j'en profite de lancer merveille à tout le peuple congolais, et en commençant par le numéro 1 de la République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui se bat bec et ongles pour l'intérêt général du peuple congolais, mais également aussi à notre autorité morale, Henriette Houam Atamenia, l'autorité morale de l'APC, et notre secrétaire général Fidèle Mpaku Nkei. Congolais et Congolaises de la République démocratique du Congo, précisément RDC. Vraiment, je suis tenté de parler au nom de tous les Congolais, étant aussi Congolais de naissance et de nationalité. Et ceci que enrôlons-nous massivement, parce que la période où nous sommes, il y a la période de l'enrôlement, tout le monde s'est tenté de s'enrôler ici. Il faut s'enrôler, pourquoi ? C'est pour donner le pouvoir au chef de l'État, le président de la République démocratique du Congo. Parce que si l'enrôlement, aujourd'hui, si les gens s'enrôlent massivement, les élections vont se passer aussi très bien et le président serait toujours leader de notre pays. C'est pourquoi on dit que enrôlons-nous massivement. Et au dernier temps, nous disons ceci aussi, que nous avons quelqu'un qui nous a dérangé pendant 24 ans ou 25 ans comme ça, c'est au nom de Paul Kagame. Il a dérangé vraiment la RDC, détruit nos frères et confrères de Kivu, Maniema, Kindu, au-delà, presque à l'est du pays. Mais, comprenez, avec la force du président de la République, nous disons que donnons-nous la main et protégeons notre président pour qu'il lutte. Et il a déjà lutté contre les rebelles M23 qui donnent la force et leur force au Paul Kagame, qui est démon, vampire, qui est en train de nous détruire, donc un monstre vivant. Mais aujourd'hui, on va le déstabiliser. Donc nous disons que fini, fini avec Paul Kagame. En terminant, vraiment, je remercie beaucoup, meilleurs vœux au président de la République démocratique du Congo, notre président Félix Tshilombo. Après, notre autorité morale, Henriette Houam Atamina, au niveau de Kinshasa, et sans oublier mon SG de l'APC. Toute l'APC de la République du Congo et du Kongo Central vous félicite beaucoup. Et nous disons qu'en tout cas, bonne année 2023 et à toute la population de la RDC. Vraiment, nous terminons avec ça. Merci beaucoup, j'ai dit et je vous remercie.